Qanorooqareermat silassaqareermallu uteqqippugut. Maanna sammisassarput ullumimut tulluarpasippoq. Tassa kalaallit ileqqutoqaannut tunngalluinnartumik sammisaqassagatta, tassa mitaarfik mitaartarneq sammileratsigu. Tassani tunngatillugu pulaartoqarpugut Erika Nielsen Boed, tikilluarit. Qujanaq. Uagut maani mitaanngikkaluarluta sammisassatta sammilaarnissaanut qilanaarpugut. Erika, illit mitaartarneq ilitsoqqussariviuk? Ja, meeraalluta ataasiakkaanut utoqqarnut mitaarteqartarput ersinartorujussuarmik atikkersorlutik, paaterlutik, amerlalinnik atisaqarlutik, anaatalerlutik, taava meeqqanut malersuisaqattaarlutik mitaartarput. Taamaammat takusarpara meeraallungalu. Tassa alluitsup paani? Ja, alluitsup paani. Tassa immaqa qimaaffissaqarpallaarneq. Qimaaffissaqarpallaarneq kisianni meeqqat oqilarpaseqigami ajorpallaarniarput. Tassuugu mitaartarnerup oqaluttuassartaa ilaatigut sammissavarput. Tassa aatsaat eqqaavat meeraallusi mitaartoqartartut aneeraangassi ilaanni qimaasarlusi. Tassa pissanganartartoruna aamma taanna. Aamma nuannertarluni. Ukiuni kingullerni maani Nuummi aamma takussaajartuaalerpoq mitaartoqartarnera, siornatigut avannaaniinnerusaraluartoq. Qanoq igaajuk taamatut saqqummertoq? Nuanneq, ila aamma aliikkusersuutaagami taavalu aamma tunngavissiooraanni tunngavia pissanganarluni, uanga nuannaraqaara mitaartoqartarneq. Taanna ersinalaarluni, alutornarlutik, illarnarluni. Taanna ila aliortukkersaarneq aamma nuannarisarparput, aamma mitaartut taamatut misinnartaramik ila ersilaalaarneq. Soormita mitaartoqartartoq? Mitaartarneq aallaaveqarpoq siulitta upperisassatoqaaninngaanniit, ullukinnermi mitaartoqartarsimavoq, taava tassani unnuaq naallugu qitillutik, kinguaassiornermut aamma tunngalluni kinguaassiuut meerartaaqqinnissamut taavalu piniagassaqarluarnissaanut kissaateqarlutik ukiut aallartilersumi imaat, uaajeerlutik, mitaarlutik imaattortarsimapput, aliikkusersortarsimapput ullukinnermi. Tassa uanga aamma atuarpara nittartakkatsigut. Qanga 1800-kkut allaaserineqarsimasoq Atuagagdliutini Tunumiut oqarsimasoq. Mitaarnermik taaneq ajorlugu uaajeernermik taasarsimavaat. Qangaanerusoq taava qanoq ileqqoqartarsimappat? Qangaanerusoq assigiiaalaartumik aamma ima ileqqoqartarsimapput kisianni ullukinnermi qittattarsimapput mitaarlutik. Taava ilai soorlu nerisassanik mitaarnermini nerisassanik piareersimasoqassaaq mitaartumik tunniussassaat taakkua. Soorlu maannakkut ullumikkut aamma taamaattarpoq mamakujunnik qinisaqattaarlutik imaluunniit arlaannik pillutik. Kisianni imaattuutigalutik eqqumiitsumik atikkersorlutik assigiiaalaartarsimapput aamma atikkersornerit soorlu ilaanni meeraaqqat isikkulik maani uppataanni ilaanni naarujussuaqarlutik, paaterlutik qernertumik, ima makkua maannakkut uaajeerteqaraangat ima takusartakkatsinnik taamatut ersinnasaarlutik ima qitaasaatigalutik imaattortarsimapput. Kisianni aamma mitaarneq assigiiaartumik uaajeernermik imaattorpaa, kisianni aamma mitaarneq soorlu mitallerneq, mitaarneq, oqaaseq aallaavia, kisianni aamma allanik oqarlutik mitarpoq, imaappoq siuligut anersaat tallimariarlutik, anersaat uumaqqittarsimasut taava illuatungaani pinnginnermini seqineq qaammat taavalu ullorissat pingasut taakkua aqqusaaqqaarlugit, taava mitarpoq. Taanna soorlu imaattorniarlugu, nalliussiniartutut illugu mitaarpoq. Tassannga aamma aallaaveqarsimalluni. Ila assigiiaalaartumik nassuiaatersuutit takussaagamik. Soormi una apeqqutigerusuummappara. Soormita isortuunneqartartut kinaassusaat? Soorlu ilisaritinnaveersaaqqissaartarput illumut iseraangamik. Taanna ila aamma upperisarsiornerani atagami. Ilisaritinnaveersaartussaavoq ila anersaat aamma taanna ila mitarpoq, mitaarnermi anersaat takutissanngillat. Taava soorlu takuneqarpat, paasineqarpat, soorlu kingunerluuteqassasutut nipeqarluni. Taava ukua uaajeernerminni naveersaartarsimapput, taava illartitsippat anaatittarluni. Taava ila taamatut ima atorlugu. Pillugu. Kisianni anersaanut tunngavoq taanna kinaassutsimik takusanngikkaa. Alutornaq. Oqaatigivat aamma qangaanerusoq tassa ullukinnermi pisarsimasoq mitaarneq. Taava kisianni massakkut kunngit pingasuni. Taanna suna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Inerteqqutinngorrakkami ima ileqqugut taamani upperisapalaarsiortutut isigisaallutik. Taamaakkami siuliani aamma naleqqullutik sallaqqittorujussuusimagamik taava ila upperisami juullisiortarpugut ullukinnut juullimut nuuppasilluni taavalu mitaartarneq kunngit pingasunut, kunngit pingasuussiortunut tassani mitaartarlutik taava ajorineqarnavianngillat, taamatut upperisami ila inerteqqutaasarmata taamaammat akornuteqanngitsumik ileqqutit ingerlateqqissinnaasimalligit. Tassa naleqqussarsimapput. Naleqqussarsimapput. Aamma allanngoriartuaarsimavoq taanna mitaartarneq allanngoriartuaarluni. Siulitsinni tiinganiarnermut kinguaasioqqinnissamut piniagassat takkuteqqinnissaannut tunngasimalluni. Taava una allanngoriartornerani tiinganiarnermut piunnaarluni kisianni meeqqat aamma mitaartalerlutik, kikkut tamarmik mitaartalerlutik taamaammat naleqqussarsimavaa ileqqoq. Unami arlaatigut atilersoriaatsip periusilluunniit sumiiffinni assigiinngitsuni immikkuullarinni? Ileqqugut aamma assigiinngiiaartarami soorlu tunumiut uaajeernermut tassunga, taanna imaatut atuakkanni assingusorujussuarmik tunumiut pisarput. Taava avannaani ersinartorujussuarmik uumasiisaarlutik, takusarpugut ilai quilertanarpasittorujussuarmik. Taava soorlu ima kitaani maani kujasinnerusumi imaattuunerus, soorlu fastelavneraangat mitaarfimmi ersinarpallaarnatik pinerusut atikkersuinnarlutik. Kisianni amerlasuut kiinartut assertarpaat taneriarlutik nitsinni kiinarpaasalerlutik taava atikkersorlutik ilisarnanngitsumik. Saarsumiseraanni qanormaa. Ja, ja, ja. Eqqaamangaarput taanna tipeqalaartartoq aamma taanna. Ja. Tassuugu ilanngutassiamik takusaqalaassaagut, tassa toqqorsivitsinniit tigulaarinikuuvugut. Ukutut mitaarneq qangaaniit ileqqutoqaavoq. Piitannguaq maani Qeqertarsuarmi mitaartunut ilaasarsimavoq. Mitaartorujussuuvoq, ukiutoqqamilli mitaalertarpugut kunngi pingasut ilanngullugu. Qanga sassuma arnaa saammarsarniarlugu piniagassaqaannarnissarlu siunertaralugu ileqqulersortarsimapput, mitaartarnerlu tassannga aallaaveqarneqarnerartarsimavoq. Meeraagattali siuligut mitaartarsimapput. Ima qangarsuarli ileqquusimagunarpoq. Piitannguaq 80-inik ukiulik Qeqertarsuarmi ukioq 1940-mi inunngorsimavoq. Meeraanermini aamma inuusuttunngornermini kammalaatinilu mitaartarnikuupput. Assigiinngitsorpassuarnik atisalersortarpugut ima atisakkut ilaanni amerneqarluta ilaanni tuttorsuarmi ulilluta tuttut amersuinik. Kiinappaliorluta isigut qiulaaginnarlugit annoraaminermi kiinappaliortarpugut. Mitaartarneq ileqqutoqaavoq kristumiussuseq sioqqullugu pisarsimasoq. Naasorsioq Morten Borsilip 1915-imi allaatigisaani takuneqarsinnaavoq. Qeqertarsuarmiunngooq meerartaat inuusuttortaalu illumiit illumut iseqattaartut mitaarlutik. Piitannguakkullu taamatut mitaartarsimapput. Illut naasarlugit mitaaqattaartarpugut Qeqertarsuaq illorpaaloqaramimi ullut ingerlanerini ilaanni mitaariikkatsinnut allaat mitaaqqittarlugit allanik atisaqaraangatta ilisarineqarneq ajorunaratta. Taamanikkut mitaarnermi nalaani aamma qujanartorsisarput. Taamaallutik mitaartarfitoqqatik aappariit imigassartorsimasut iserfigisimavaat. Nulia isertoqarlutik paaseriarami mappiuteqqugami uiminut. Uiata ilummut suagagamiuk. Oqaatigut oqaatigut. Ima quusuttorujuulluni sian, tassa kasuttorami uini. Taamanikkut assorujussuaq pitaajusarluta illaratta. Taamanikkut meeraanermi nalaani mitaaraangamik massakkutulli soorlu sodavandinik mamakujunnillu assigiinngitsunik takussaasoqanngilaq. Taamaattorli qallunaanut mitaaraangamik nuannarisaminnik tunisittarsimapput. Isorparunik tunisittarpugut ima iipiili taamani takussaavallaanngikkallarmata. Iipiili mamakujullu tunineqartarpugut ilaatigut sikuliani. Mitaarnermilu annerpaamik timiusiaq, tassa iffiaq pinnattaarisarpaat. Piitannguaq atualeqqammerluni utoqqarnut mitaarnini qujanartumik iliuutsini ima oqaluttuarivaa. Aperigamitigu sunimi tunissavassi. Taava akunnattuunngilanga uanga oqarfigigakku ilisarikikkaatigu uffasui. Ima akunnattuunngilanga akigakku juullikkunni timiusiaq ajoraluarakku massakkut ajorunnaarpara. Alutornaq takulaagami. Nuann. Oqaatigivaat aamma uani mitaartarneq aallartittarsimagaa qangaanerusoq, tassa ukiortaaminngaanniit kunngi pingasut ilanngullugu. Taanna aamma sineriatsinni takussaava allat? Uanga taamaallaat ukiutoqqami taavalu kunngi pingasuni taakkua kisiat takunerusarpakka. Taakku akunnerani mitaartumik soorlu takuvallaarneq ajorlunga. Immaqa avannaaniinerusoq. Ilimanaq. Qanormita issagaluarpat meeqqat ullutsinni mitaartut isertuuppat iffiamik Kisianni ilaanni iffiortoqartarpoq suli, ujamiliorlutik iffiatalan. Aamma taakku nuannertorujussuupput, pinnalluni iffiukkat, ilaanni qummoortartigisinnaasarput aamma taakku. Unami mitaartarneq inuiaqatigiinnut qanoq sunniuttarpa? Kulturitsinnut ataavartitsinermi taanna aamma ersiutaagami. Qanga ileqqut ingerlateqqinnerani. Qangarujorujussuarli pigisimasarput. Inerteqqutinngoraluarluniluunniit ingerlatiinnarsimasarput. Taamaammat kulturitta ersiutaasut nuannersilagivaat. Unami danskit fastelavnерtarneranut qanoq assigiinngissutseqarpa? Assigiikannertorujussuupput soorlu naleqqussaaneq taanna taakkununnga assingusumik naleqqussaaneq pisimammat taamaammat assigiittorujussuanngornikuupput maannakkut. Kisianni soorlu ukua mitaartut quilertanarnerusartut ersinarlutik, ersinavissorlutik ersinarlutik taava soorlu ima tissinarlutik ima soorlu atikkersortariaasiat uagut kalaalerpalunneraluni. Soorlu ilaa aamma oqaatigisat anaatalerlutit aneertut takusarnikuusimagitit. Soormita pingaarsoraajuk una ileqqutoqqap mitaartarnerup attatiinnarnissaq? Taanna ila kulturitsinnut ataavartitsinissamut pingaarmat taamaammat erlinnarpoq tammannginnissaa. Naggueqatigut aamma qanga mitaartarsimapput. Tamanna illit qanoq ilisimasaqarfiga? Assigiinngiiaalaarsimapput, soorlu ataaseq oqaatigivaa Sassuma Arnaanut tunngasut taakkunani, Baffinlandimiut aamma taamatut Sassuma Arnaanut uia angutit ammukarlutik sissamut qumukaasisarlutik taava nuliani nerisassanik piareersimatitsilluni periusia assigiittorujussuulluni. Taava aamma tunumiusut ilai naggueqatigut uaajeerlutik, kiinarpaqarlutik uaajeerlutik, qitaasallutik. Taavalu ilai anaatalerlutik uagutsitut imaattorlutik. Ila assigiinngiiaalaartumik assingusut kisianni periusia assigiinngiiaalaarlutik. Aamma ilimagivara sinerissatsinni uagut aamma assigiinngiiaalaartumik periuseqarluta. Ileqqormi una annaariataassagutsigu qanoq kinguneqarsinnaava? Soorlumi ileqqut annaasatsinni allatuulli ileqqutut kulturitsinnut annaasaqaatitut inissisimassaaq ileqqutoqqagut. Taama ataavartissimanerat sivisutigisut ila kristumiussuseq eqqunneqarneraninngaanniit aali inerteqqutaalluni ataavarsimappat annaasatsinni aamma soorlu kulturit arlaannik pigisat annaasaqarnertut issooq. Illimmi nammineerlutit meeraallutit mitaartarnikuuvoq? Mitaartarnikuuvoq eqqaamavara taanna soorlu imaat miseeqqat qernersaat taanna tanilluta imaluunniit paaterluta imaat, naneruutimik imaaleriarlugu taava paaterluta mitaartarnikuuvugut taava illuninngaanniit iseqattaarluta, illuni kasuttoriartaqattaarluta. Ilisaritinnani nuannertorujussuusarluni, quianarluni taava ilisaritinnaveersaarluni. Taava arlaannik pinnattarpisi, imaluunniit arlaannik ileqqulersortarlusi? Ileqqulersorpallaanngilagut, ilisaritinnaveersaartarpugut mitaarluta, pinnattarpugut taava meeraalluta tusaamasaagut ukugooq ukuuteqarpoq taava ornikusunnarluta taakku pissanganartuutillugit. Nå, ja. Aamma una Inuit Naapittarfiit nittartagaatigut siornaannguakkunni ingerlaartakkanikuugiga, tassa mitaartut isertut. Taava oqarfigiga paasiakku kikkuunersusi, sumiinnertut oorimiigunartunissalli. Kisianni oqarnatik. Immaqa piukkussingajaavikkaluarlutik, oqangajaavikkaluarlutik. Qanoq oqarusunneq meeraalluni. Unami illit meeqqanut arlaat ingerlateqqinnikuuit mitaartarneq? Siornatigut meeqqakka meeraagallarmata taanna imaattoq mitaartitsiniartarpunga, kisianni piuminaanerisarlutik maannakkut ernitarput ima. Anaananilu mitaarlutik imaattortarput. Ilisarisimasaminukaqattaartarput suli atikkersoriarlutik pisarput. Kisianni uimminni mitaarunnaarnikuuvunga isaasunut tuneeraarusunneruvunga uagutsinnut. Ukiuni kingullermi nalaattarpiuk isertoqarlusi mitaartunik? Maani qaqatigoorami, Qaqortumiikallaratta, meeqqat isaasarami, taava maani qaqatigoorami, siorna assut alutorivaat angut kameqarluni, anneraaqarluni, taava kiinani assersimallugu qitaasalluni kalattoortuuttutut oqaaseqaavinngilaq ilisaritinnaveersaarput, uagut quilertaasalluta illarlutalu, taava imigassaminnik perusukkami imaaliarluni, taava uagut oqarfigaara, arlaannik immiaraateqarpugut, ujarleriarluni tunivarput, nuannaatikuloorluni anigoq. Paasinikuuvoq kinaanersoq. Ilisarinngilarput, aamma paasinngilarput kinaanersoq, immaqa eqqaamiut arlaat. Nuanneq. Ja, nuanneraluarpoq. Ualeq manna aamma Katuami aammaarluni mitaartitsisoqarpoq. Tassa ukiuni arlaqalersuni mitaartitsisoqartarpoq. Tassuugu Katuameersunik oqaloqateqassaagut. Maanna Katuamut attaveqassaagut, attaveqarfigaarput Jakob Søndal Skova. Halløj. Hallo. Jakob, tassa ilissi ukiut tamaasa mitaartitsisarpusi, soormita pingaartittarpisiuk? Tassa Katuami nunatta kulturia imaluunniit ileqqugut pingaartillugit ingerlattarpagut imaluunniit malunnartinniarsarisarparput. Tassanilu aamma mitaarfik pingaarutilittut isigivarput. Taamaalillutit pingaartillugu aaqqissortarparput ukiut tamaasa, taavalu aamma ileqqoq taanna ingerlattuartarnissaa imaluunniit inunnut allanut ileqquujuartarnissaa taanna eqqarsaatigalugu. Peqataasoqarluartarpa? Peqataalluartaqaat inuit, ingammik tassami meeqqat pingaartumik peqataatinniarsarisarparput, inuppassuusarput nuannertaqaat. Tassa unammisitsisarpusi, ukua ajugaasut qanoq toqqarneqartarpat? Dommereqartarpugut aalajangersimasunik, taavalu pingaartittarparput dommerit taakku immikkut ilisimasaqartussaasasut, assersuutigalugu isiginnaartitsisartut peqataatittarparput. Imaluunniit arlaatigut aliikkusersuinermut suliaqartartut. Taava, taakku ilisimasatik imaluunniit pitsaassuseq soorlu takusinnaagaat, qanoq pikkoritsigisimappat atisalersornermut, mitaarnermut, qanoq aalallaqqitsigippat, kina ersinarnerpaava imaluunniit soorlu isumassarsiorneq taanna qanoq nalilersorneraat, taakku eqqarsaatigalugit. Taavami kikkut peqataasinnaasarpat? Tassa kikkulluunniit peqataasinnaapput, kisianni pingaarnertut meeqqat unamminermut ilaatittarparput. Kisianni aamma takusarparput angajoqqaat mitaaqataallutik aggertartut. Taamaalilluta aamma kajumissaarutigisarparput kikkulluunniit mitaartut. Immaqa ulloq taanna angalaareernikuullutik imaluunniit angalaasamaarlutik, Katuami alakkaaqqullugit. Taama soorlu sunik eqqugassaqartarpa? Ukiormi assigiinneq ajorput, kisianni tassa meeqqanut tulluartunik pinnatassaqartarpoq. Taava kisianni aamma saniatigut mitaartut tamarmik annikitsumik qanoq tunisarparput, ja. Aappi. Nuann. Jaaku, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Qujanaq ilissilu. Erika, sammisarput nuanneraluaannarpoq alutornarluni. Imaallaat aamma mitaartarnermut tunngasumik paasisaqalaarpugut. Tassa aamma oqaatigineqartarpoq kunngit pingasut juulli naggasertaraat. Ilissi unnuk manna qanoq atisamaarpisiuk? Unnuk manna juulli naggaseerlugit, imaat juullerpaluttuutigut sinneri qallorlugit nerilluassuugut. Immaqa orpilialaarluta. Uagut aamma meeraalluta ileqqoqartarpugut ilaquttariilluta nereqatigiikkiarluta orpiliaqatigiilluta. Aqaguaasiit suna tamarmi imaqusileriissaaq immaqa amerlanerit piiassagamik juullerpaluttuutitit. Ila nillertissaqaraasi illu taarsilluni sila. Aa, nuanneraluaannarpoq. Erika, qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Uangalu qujanaq. Uagut sisamanngorpat allamik sammisaqarluta uteqqikkumaarpugut.